A ti yi ka bi lan bɔhir a yɛla gba. Naa tiri ka o ŋmɛli marifana n-di leei gindi yɔŋ. Din maa buɣim beni. Buɣim beni. Ka din maa n kpɛri maa zuŋɔ a niŋla hurry like a niŋla eager ni a niŋ binshɛɣu boo? No, tinda ma try dila fiila. Okay. So ti daa dili mi zali soli. Okay. So ti bi tooi naai li. So din ka ti labina ti ti bahi naai. Ni bahi naai. Yeah. So wula n-nyɛ a shili ka a kana ŋɔ? A n shili ku nyɛla ko kam. A mi li daŋ la? Eh? A mi li daŋ? Eh, n nya n daŋ la. Ehe, so n shili, man shili n-ku nyɛla daŋ maa. A believe ya? Yeah. So a niŋ nia ni a labisi bɔhi shɛŋa ni yɛn bɔhi? Bɔhi kaman yɛn bɔhi, din dii mali labisibu, Naawuni gafara. Naawuni gafara, di mi nyɛla din yɛn mali labisibu. Yeah, so don't worry ka problem. Okay, yes, so ti nyɛla ban be Facebook live saha shɛli ti ʒiya ŋɔ, eh, ka a ni tooi kpe n-ti watchiri ti, eh, a ku kpe n-ti type Abdulrahman Ishmael, doo ban pun follow yiri maa, bɛ zaaha nyɛla ban ni nyɛ binshɛɣu shɛli ni yɛra ŋɔ, but di niŋ ka a na bi tooi n follow yiri maa, a yi ku kpe n-ti type Abdulrahman Ishmael, into bracket DJ City, Naawuni gafara, a nyɛla ŋun yɛn watchiri ti live, eh, binshɛɣu kam zaaha din be duu ŋɔ ni. Bɛ yɛtɔɣ shɛŋa zaa ti ni yɛra gba zaa nyɛla ŋun yɛn lihiri ti ka tom wum la. Lala n-nyɛ ŋun na bi gbaagi kooli ŋɔ ni o gbaai ma. Ni daa mi tab saha paaya yaa Gbango FM zuɣu ni with Mister Zinzam ex Abɔrmam maa mi ti din chani li shɛm. Zuŋɔ ŋuna tuma nori because maa mi ti daa yɛla yɛtɔɣa ka wari ʒiɛhi polo nim ŋɔ actors yɛtɔɣa yina ka naan ku chɛ ti ni daa lahi shihi shihi yɛtɔɣa shɛŋa. But a bɔri maa daa lan yɛla yɛtɔɣa shɛŋa paa ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa mi ban daa bi tooi gbaagi n ku ni refresh ya mi so that ti mini ya joini taba ka ti lan chana and more to the point a bɔri maa daa lan yɛla yɛtɔɣa ka di ti ŋmani ma ŋuni n-ʒiya ŋɔ yi ŋme ʒiri o gba zaa nyɛla ŋun yɛya ka ti tom mali recording o yi ŋmɛri nangbankpeeni ti ŋmɛli ka suligu o daa lan yɛla yɛtɔɣa ti ya ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ hali zim go Ti ni ku mi so ka o nini ku ku ka bɔŋɔ ka o actiri movie n yɛri Dagbani movies ka di mali yaa pam. Ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ Zimbabwe ku tooi lahi acti o actibu. Ni bɔri ni o baŋ shɛm nyɛla yaa yɛn bohimi wula ka o nini tiɣi o maŋa hali ka o ti yɛri yɛtɔɣa shɛli o ni yɛli ŋɔ. And more to the point o daa lahi yɛla yɛtɔɣa about ni wariʒiɛhi wariʒiɛhi maa group shɛli nyɛla ban be wariʒiɛhi and ni bɛ movie nima di bi kana ni ŋun movie bee kamani like ban movie nim gba di kuli bi ŋmani kamani like Dagbani movies bee di kuli bi chani mi a bi gbaai ni di bi chani din tu ni di chani shɛm that means that bi ʒimi bee bi bi bɔhindi mi so tin bɔri ni ti clear yɛltɔɣa maa shɛm Naawuni gaafara, eh, a bɔri maa nyɛla ŋun be a bɔri maa mani ya yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa di tam kalinli zuɣu. A yɛri maa ti pa tikpira nim ŋɔ. A mi understand ya. Okay. So ti pa tikpira nim maa so fara a ni yɛri maa ti gba wumda. Okay. So a ni gba ʒiri ti ni gbaagi a. Eh, to man nyin maŋmaŋ ka m bɔhi ŋɔ. Ehe. Di chaŋ di Di tamda. Di tam Di tamda, di tamda. Eh, a daa lahi yɛli yɛtɔɣ shɛli, eh, that, eh, nyin maŋmaŋ a ni niŋdi a binshɛɣu shɛŋa di be di kɔŋko ka chɛ movie movie ŋmaaribu bee bin Yeah, ŋmaaribu definitely, di definitely. be di That kɔŋko. lan ku nyɛ. So what makes it different? Bɔ yi che ka di kamani bimbo ni bimbo ka a ku niŋda ka di yi di kɔŋko ka che other movie shɛŋa zaa ha ti nya kamani a ni tooi ku n yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di ku yi di kɔŋko kamani a ni niŋdi binshɛɣu a movie nim puuni ka di yi di kɔŋko ka che movie shɛŋa ti ni pun lihira kamani bimbo ni bimbo ka a niŋda ka ti che ka salo maa ka bɛ gba di tooi bela bɛ gba zaa nyɛla ban ni boli na bɛ tooi teega. Okay, yeah. So din ka a tɛha gbaagi bee din ka a niŋda ka believe ni kamani ai ti daa bi paai ma ka o. Ma kɔŋ ŋɔ ma ka ŋɔ ti yaɣi zuɣu gba. Awa. Pam. To ti chɛba. Okay, so din niŋ ka a tooi niŋda like ka a believe ka di yi di kɔŋko ka che Dagbani movie shɛŋa din beni beni ka di ka di puuni ka di yiha ka a kuli zaya outstanding. Okay, tuuli ti paɣiri Naawuni. Okay. Na so ŋun chɛ ti nyɛviya n-ku dihi ti samli Okay. hal ni zuŋɔ maa. Okay. And ti paɣirila a Naawuni o niŋ ma barika niŋ ti nyɛvili puuni Okay. and ka chɛ ka ti yuui. Okay. Amin. Naawuni chɛ ka ti nya ti yaantibi chɛhi. Amin. Amin. Hal bɛ yi ti kpiri maa, Naawuni chɛ ka ti na ku beni. Amin. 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 A mi a gbaai mi. Lala n-nyɛ li. And tuuli n lan malila kaman like n yɛltɔɣa shɛli ni n zaŋ suhu Dagbaŋnima. Okay. And election time ka ti be ŋɔ maa. Okay. And di ku chɛ 2 weeks time. Okay. And ti ni chaŋ ti vooti. Lala n-nyɛ li. Ba ka n lee ku suhiri Dagbaŋnima. Okay. Bɛ dim suhuri piibu piibu ŋɔ di ku nyɛla kaman n suhiri ba mi kaman Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai nimaani ka ti bi kpi, a yi ku vooti n zom Naawuni yi zaŋ ma nyɛvili. Ti kuli lahi polo yaŋ ti be yaŋ. Ti ni dihiri shɛba maa, ti bi mi ba gba. Ti naɣ nyari ba TV zuɣu ka ti nyara. Ti mini ba pa ʒii ni taba. So di ku ka soli ni a niŋ ka bɛ ti ŋme a marafa zuɣu. Hali ti mini ban ku miri taba ŋɔ gba, bɛ yi ka ti sɔŋsim sometimes gba. Di zuɣu n suhirila Dagbaŋ nima ni ti ninvuɣ shɛba ban vootiri maa biɛɣu maa yi neei a yi ku chaŋ ti dihi a ni bɔri so din ku lahi ŋmaagi o kuli ti ʒini a yaɣa zaŋ chaŋ zaawuni polo. A yi mali saha ka a chaŋ ti nya bɛ ni yɛn kali ti so bee ti declare ti so even hali CPP Naawuni ni yɛli ni so gbubimi ti m-bala di lan maa ni gbubi ti. Hali a ni yɛli ŋɔ gba saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ dindali maa Gbangu FM yɛn chami ka sokam zaa ha baŋdi binshɛɣu shɛŋa din chana ballot box nim maa n-ŋɔ ka bɛ kali n-ŋɔ ka bɛ kali binshɛɣu kam yɛn beli pɔhim maa zuɣu di bi lan ʒiya ni a chaŋ di ti nya wuli hɛɛ. So di zuɣu ti kuli ŋmɛrila kuŋtali bilichini kam especially Dagbana and a ku vote ni la kuli ti beni because a yi niŋ ka short ti niŋ off short maa to n na ku mali yɛltɔɣa shɛli n zaŋ yɛli ba and a yɛla ni ni bo ka niŋ na m difference beni mini n taba maa pam ka biɛla because a yi kana ti lihi n yɛn ŋmaai movie n maarila m maŋa and n directors maa bɛ yɛn sa movie and ka ti kɔŋko n-sabiri because ti yɛn write movie ti paari four understand ka ideas maa kanna like ka bɛ suggest a biɛhigu puuni n ŋɔ yɛn niŋ n ŋɔ n-niŋda n ŋɔ yɛn niŋ n ŋɔ yɛn niŋ so therefore ka bɛ niŋ li bɛ ni tooi ku ti ni tooi ku bi wustoɣiri n-sabili maybe 2 months bee 1.5 months understand ka di naan ti di ka ti zaŋ li yina ti ŋmaai li and a mi kpuɣi ti movies maa like tin ku tin ti maŋmaŋ ni su shɛli jilima films ni ku su shɛli niŋdi li like diɛma ka di ni salo maa maŋmaŋ nyari li and ka bi yɛra even hali tin ku actor maa gba kaman niriba nyari ti ka nyari ti kpaŋ maŋa hali shɛba ku yɛli gba ni ti movies puuni kpɛrigu karindi lari karindi diɛma kaman kaman a ku lihiri movie ka di ti ŋmani kaman zaɣa niŋbu ban bi shiri ku actor mi but movies di ka lala and ti bi la movie movie chani mi ni yɛlimaŋli a mi understand kaman movie like di tumdi kaman a che ka ŋun lihiri maa baŋdi kaman binshɛɣu din niŋdi ka o nyari maa understand binshɛɣu ni ku niŋdi yɛlimaŋli ka o nyari maa so ti ti Dagbaŋ ti nini neeya pam ni a zaŋ movie n-gari ti tɛha so a yi ŋmaari movie ka di bi viɛla bee kaman ka one ka di ka camera quality understand two a ni yɛri ba yɛltɔɣa shɛli maa di ka di kaman like di ku tooi touch o o yɛn vaagi a ni labi a story ka ya bi yɛn vaagi a ni labi. So like a bi tɛhi ni eh a ni a ni yɛri size shɛli a ni be maa bee ka a ku niŋdi live ni shɛba gba zaa niŋdi eh movie maa like ka di kuri lari ka shɛba mi gba ku nyɛla bɛ gba zaa bɔrila lala eh movie nima so I don't think eh di Yeah nyɛ problem. eh dunia comedy movie beni even Hollywood bee Bollywood comedy movies nim beni a understand ya ba ŋun mili beni mi ka naan che shɛba beni bi force mi niŋdi comedy ka di bi ŋmani ba you understand asa like bini tuna kaman Nigeria ni a bi nya guys maa ni niŋdi comedy comedy shows eh ka di mali lari because o yɛlila yɛltɔɣa shɛli ka di ku a lari ka a niŋ la a understand ya so ka naan che shɛba beni like bɛ bi bɛ bi karim comedy maa viɛnyɛla bɛ bi bɔhim li o ku nyami zaɣa niŋda ka o yina ti niŋda so di bee ŋmani li Ansa, so di wuhirami ni kaman laya a yi ti niŋdi binshɛɣu bee so yi niŋ binshɛɣu ka di viɛla ka a yi niŋ niŋmi li niŋ li garo bee ka a niŋ li di nɔ kaman maybe o ni niŋdi li shɛm maa bee ka a niŋ li ka di yɔɣi o niŋbu maa zuɣu. Ba yiŋɔ comedians pirigili beni Naawuni zuɣu di tuui kaman like di tuui chɛ bɛ ni niŋdi shɛm maa because bɛ maŋ vi ka bɛ yɛra bɛ ʒi comedy. Ka comedy nim ka comedians konko ka a yɛri ŋɔ movie maa puuni gba zaa shɛba gba niŋdi ka. No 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 maa yɛlimi yaa like ni comedy movies nim bɛni mi ka n yɛli even hali Hollywood bɛ mali comedy comedy movies so is it so yaa yɛ shɛba ti ti north ŋɔ la shɛba bɛni like bɛ bi karim comedy maa viɛnyɛla ka niŋli ba ka di ku suli. So kama wula wula bɛ bi karim ka a yɛra because eh a ni nyɛ bɛ ni niŋdi li shɛm maa di ŋmani eh salo zaɣa tooi bɛ bi Salo zaɣa karimi. Naawuni zuɣu movie shɛŋa beni ka bɛ gali ka di ka bukaata. So that means that bɛ bi bɔhim ka niŋdi. Bɛ bi bɔhim li ka niŋ maa bi bɔhim bini ka niŋ a niŋ di bee du kaman di bee n kpɛri so kaman yaa like movie shɛli beni ka yi maŋmaŋ gba lihi li Naawuni zuɣu ka regret a ni chaŋ ti dali maa because North Star ti ni tooi teei staff daa ti niŋ movie shɛli jingle ka so dali A ni saha na n-kuli ti lihi li n-yi biɛɣu ka gbilisi tibili ka staff ti ʒini ka o zaŋ CD maa chaŋ North Star n-ti o ni o zaŋ a kaseti maa ti ti o ni ŋuni moli li ka o chaŋ ti di. A ni saha na yaa? So di wuhirami ni kaman yaa binshɛɣu a ni yɛn niŋ ka niriba yina ti dali, di tu ni a niŋ very careful, di tu ni a niŋ li zaɣ maŋli. A ni a gaya ti ni yɛra shɛm. So so a ni lihiri maa n wana ban niŋdi comedy movies a na bi nya ka so niŋdi li perfect ka so kuli niŋdi li n tam kalinli zuɣu. Yeah kaman ban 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 niŋ comedy maa like ka n tooi check li bɛ nyɛla bɛ niriba 6. Okay. Hmm? Okay, bani nyɛ bani. 1 and and gender. Okay. 2. Okay. Kamani ni kaani shɛm ŋɔ, bɛ niriba 6 ŋɔ, like bɛ tariga. A ni lihi nyɛ, a ni lihi nyɛ shɛba. Ni ku, ban mi ku niŋdi li ka n yɛra maa. A ni lihi nyɛ shɛba ka n yɛra maa. Ban niŋ li. Okay. Ansa, ban ku niŋdi li. Aya, gender. Okay. Loyi gbaŋli. Okay. Eh? Okay. Gonda. Okay. Mr. Ibu. Okay. Understand? Okay. Ne, mbon, afa, afa nation. Okay. Afa tafe. Understand? Bɛ niriba 6 maa. Like why ka Kala Yob kani and I can say that Chɛŋ ka Kala Yob mini actor. Ajana gba Ajana gba is one of the comedians. Ajana lan ʒi actor. Wula wula kama wula wula o lan ʒi actor ka ya. O lan ʒi. O bi lan o bi lan appear la movies ni bee Eh so o ta bi lan appear binshɛɣu puuni da da di di sari wahi na buɣim kpim maa see shɛli lan labi ni li. Maa mi ni o tooi make o mind ka bi kpɛri ka bi lahi kpɛri movie nim ni. No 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 di kam make mind because alaya a yi be scene puuni a yi be scene puuni kaman ka neeri buku definitely shee bi kana ti muuli you understand kaman yaa a ni tooi yɛli ni kaman chika n kana a tɛha ni yɔŋɔ nima like a ni tooi ni gadam o lan ka artist nim puuni bia o bi feature yila nim puuni. So yaa bɛ yi ti bi feature a movies puuni it means that then di wuhirami yaa eh ni a lan ka sin maa puuni. Ni bɔri ni bɔri ni a baŋ ni ni yɛli shɛli you make lo mind maa yaa. Di ka make ma di bi make a kama di ka ni kama yaa yaa zaɣ lan make lo maa because a business n bala. Ni yɛli maa yaa eh eh Pan Solo o ni tooi mali something aside n niŋda bee ka o ku make o mind kamani like okay n kanna saha ŋɔ n na bi lee act bee n bi lee act. So a yi bɔri gba ni a zaŋ o zaŋ niŋ a movie puuni ka o ka kana ti bɔri ka o bɔri o yɛla ni o bi lahi actira. Eh di mi pa lala. Mo n tooi mi bɔyi wuhi ni di pa lala. Majid Michel ni stop acting ka di o stop la acting ka lɛbi pastor i bi wum li bɛ bi blog video so di zaŋ ka maybe like a jana niŋ ka di solo. Ma yɛn stop binshɛɣu a yi be binshɛɣu puuni ti yɛn stop binshɛɣu ti na need clear ka niriba maa nya maybe ka a bi lee niŋ binshɛɣu kamani mani n yɛn stop acting n ku yɛn chani ka so ban bi lee act yɛn niŋla binshɛɣu yaha Asa so maybe din saŋ ka o niŋ ka di wuhiri ni kamani yaa o bi lee act. Bɛ ma di bi wuhimi ni kamani a ku yimina ti yɛli m bi lee act ka di wuhi ni a shiri yɛli ni a bi lee act a ni tooi ku mi ka a mali ka bi yɛli binshɛɣu a mi bi lee act. Eh no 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 a dini a yɛtɔɣa di ku tooi niŋ. A yaa bɔri maa o je understanding. N bɔri mi. So eh a ni kali ninvuɣu shɛba ŋɔ maa so ban ka a believe ni bɛ Yeah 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 yes like bana niŋdi comedy ka tooi move But trust me a nya kali ayɔbu gender eh sorry eh that guy Ajana Ajana there are two comedians eh ban gba zaa tooi ku mili viɛnyɛlinga. To a nya o to lahi ba shɛŋa n kaani maa to mi gba bɛ mi gba comedy di bi move ma a mi understand like di bi move ma o like di bi move ma di bi move nyini ka di bi move eh nyini ka di bi move ra di bi move ma but don't sit here and say that kamani like bɛ bi lahi mili mi bee bɛ ʒili. You see, a ti ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, like a gabiri ma maa, di mi tuna a gabiri ma. N moya, n yɛra mi ya, Okay. kaman ti tuma ni be shɛm maa. Okay. As a nyɛ kaman like, kaman a yi tumdi tuma, Okay. do m bi yɛli ni kaman like a ni tooi tumdi tuma chana, Okay. understand yo, Okay. ka di daa viɛla, Okay. ka di ti bi lan viɛla, Okay. di beni biɛhigu puuni. Okay, yeah. So ya, a ni tooi a kaman maybe ka lahi yɔbira actor fine, Musa Sukira nan time maa, maybe like ka niriba bɔri o actor hali ka di ti naai. To ma kana Ka na o na be system ma. O lan ka system. Da da ŋɔ gender VR mo bela di puuni. Gender VR. Gender VR mo mo. Ma gender VR ma ti zaa be di puuni. No, a ya. Ya a ne ya. So ka ni feature shɛŋa niŋ ka ni feature shɛŋa kala yɔbu ni niŋ ka kali feature shɛŋa ti ni niŋ. Okay. You understand? Okay. Ka ni feature shɛŋa kala yɔbu ni niŋ. So ka kali feature shɛŋa ti ni niŋ. Okay. So ka le o lan ka system ma puuni. O yɛn bɔrila yaa shɛli dɛ so mooi nini. Okay. A ni understand yɛla wala. Shɛŋa mooi nini. I understand yɛla wala. Okay. Di nyɛ shɛŋa mooi nini. Okay. Okay. A ni understand Okay. So ka lan labina scene maa puuni. Okay. Understand? So kaman kala yom Rajana ban yila out of the scene. Tabili. Ban yes. A ti tabili. Nyin maŋmaŋ yɛli. To to a man nya ka eh an yɛri maa gba di ŋmani janda gba ka yu ka n deei lan nyɛri o movies. A janda labina janda labina ni ya. O o A a ka a bi nyɛ o labina ka mi karili O daa chaŋ o mi labina. Ya o labina but o ni daa zo saha shɛli maa o ni daa zo saha o daa yila cinema o lan karimi. A believe ya? Eh after maa daa nyɛ o mi. I understand yo. So ya like ka o dɔni duu ka labi yina. Okay. O ni labi yina Okay. ka ŋme janda VR. Oh yeah. I understand yo. Yeah. So ka di chaŋ. Okay. So ka o bi labina ti ŋma kaman ka bi lan labina n lihi o o lana church ka bi lan zaŋ o kpɛhi zaligu puuni. Okay. So ka lan fiɛbi teeli ka lan mi ka di chaŋ. So kali ti ti ni ʒi tab so bɛ lan needila janda movies maa puuni. Okay. So are you telling us that a bɔri ni a yɛli ti ni kaman like a workirila harder dini che ka bi feature a movies maa ni? Yeah, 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 yeah. Are you sure? Yeah, pam man nyɛ maŋmaŋ nyɛli. So no, man bɔhira m-ma, m bɔri ni salo maa a che ka salo maa. Lala n-yɛli to kpuɣimi kaman bɛ saha shɛli ti ni yina hali ni zuŋɔ. Okay. Wɔrijanim ni daa ŋmari shɛli ni bɛ tooi bench ti first maa hali ni zuŋɔ. Okay. Bɛ tooi kpahi yuun shɛli daa ti na yaai Alizin-Jana time maa. Okay. Understand? Yeah. So ka so gba ŋma ʒili yihi o niriba ayi film ni. Understand? No bɛ nyɛla bɛ niriba ayi. Understand? So ka mali tɔɣiti biɛla biɛla n-tɔɣiti biɛla biɛla ni o nya naba zani ka ti yuli ya chɛli ti taai waan yiya yuuni a ni dabi duu ka o mi la diɛma. Okay. Understand? Ka ti shiri tooi yuuni maa. Okay. So Eh, ka bi chɛ filimsi ni jiro hali ka o ti zo. Yi zo lala n-nyɛ line maa. A nya, a nya, a nya, a nya, a nya, a ni kuli yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa di ŋmani a bi ŋmani bidibiga. Ah. Ask me why. M bi Bozo yɛrimi, kaya la. m bi yɛrimi yaa, eh, tum so. A ni nya binshɛɣu shɛli ni ti ʒi kpɛŋ Ti ŋɔ, maŋ kusa ba ti like. bɔrimi, ti bɔrimi ni salo maa nya kahigimsim a sani. Bɛ ni bi mi binshɛɣu shɛŋa ka ti chɛ ka bɛ baŋ li. So a yi yɛri yɛltɔɣa ka pindi, that means that Di salo saha maa ka a nyɛ niŋdi piligu. biɛm maa. Di saha A nyɛ yi yɛli piligu. ti ni eh, wɔriʒiɛhinim daa daa doli ya mi, ni daa ŋmaagi alizin yiŋ ya, ka bɛ gba zaa yina ni bɛ niriba ayi. So which people are they? Bani m-bala? Bɛ beni. Bani n-nyɛ bani maa? Bɛ beni. A yɛli ni niriba ayi, pumpɔŋɔ a bi lahi booni fɔŋ. A yɛli ni ka bɛ ni ka o gba zaa yina ni bɛ niriba ayi. So pumpɔŋɔ ninsalinima yɛltɔɣa ka a pa yaha, let's get their names. Chaɣ ti, chaɣ ti deei bɛ yuya. Chaɣ ti deei bɛ yuya kaman like n na bi understand a ni bɔri ni a zaŋ ba chaŋ line shɛli ni maa because n yɛli a mi yaa like ya yuun shɛli ti ni daa yihi alizin yiya na ka Zapayim nim beni a mi understand so A yɛli ma ni niriba ayi, a bi yɛli ni group nim ayi. Neemi yɛltɔɣa, m bɔrimi ni, m bɔrimi ni a go straight to the point. A yɛli ma mi niriba ayi. Man yɛla n wɔri ʒiɛhima, so Ka wɔri ʒiɛhinim ka m bɔra. A yɛli ma mi yaa, ni niriba ayi, ni ka bɛ gba zaa yɛli ni bɛ niriba ayi, ni bɛ yɛn doli ya mi, ni ka a yɛli ni yi ti, ni yi ti o waan yiya, bee yi ti ba waan yiya. So which people are they? Bani, bani n-daa yɛli ni bɛ niriba ayi ni bɛ yɛn doli ya mi ŋɔ? Wɔri ʒiɛhinima. Oh. Okay, to wɔri ʒiɛhinima. Ka bɛ, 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 bɛ nyɛ banima? Like actors n-nyɛ ba, bɛ yuya? No, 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 no. Lala maa la yi, up to, up to get it. So, understand ya, understand ya ni dabiɛm, dabiɛm mali a maa. No, no problem. Yeah, no problem. Ba ma lee yɛra kaman ya like, a lee, a lee doli ti kaman, kaman a yaai bi paai binshɛɣu. Okay. I understand ya. So ka bɔri ni a yi kaman a yɛn zaŋla force ni a nya binshɛɣu. Kaman di ku mi a yi zaŋ loori chani speed nti yihi labina first gear, shee injin maa breaki. Yeah. So ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, a saɣi ti ni a zola dabiɛm, a ku tooi n yɛ lala niriba ŋɔ maa, dabiɛm mali a ni a tooi yɛli bɛ ninvuɣ shɛba because niriba maa bɔri ni bɛ wumla bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba. Ban mam a ma salo hali a ni yɛri maa salo maa mam Arabian eh la last week maa a ni daa yɛra ka salo nim maa yɛra lala niriba maa. Man ni bɔri ni a baŋ shɛm maa So simple. Ban kooli na maa mi li. Eh so di ban na ma ba ba mi li ma ni yɛli ka to ba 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 ma mi li. Ban kooli na ŋun mi li amaa ka sokam zaa mi li. Sokam mi li. We are speaking to many people. Into the no don wa kenyin le ba then ŋun ba understand la to because I understand la nira ma so ŋun ya I understand ma okay so man ba understand one a bi je ya ma man ba understand so nyawa a bɔri maa ti bi actor maa eh ka ni ma ni mo to ka ja ŋun actor nyɛ sa ni bɔri na understand shɛm yaa ka n solo ku zaŋ maa so zaŋ sɔŋ tiŋa a yi yɛli ma ni niriba ayi we need to know them ya ban wumli maa bɔri ni bi baŋ ninvuɣu shɛba nya so that they will, they will concentrate on you and them Ka bɛ zaɣa be a mini ba sunsuuni n-nyɛ nya ok bee bɛ ka bɛ compare ya ok so ok eh a bɔri maa movies m-bɔŋɔ lala niriba ayi shɛba a ni yɛri maa bɛ movies m-bɔŋɔ ok so let's compare them a bɔri maa ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ʒiri bɛ a yɛli ni wari ʒiɛhi nima a first a yɛli ti ni group nima yɛn be din ni so bani mi ŋun ni ŋuni ka bɛ yɛn compare ba. So ma dini n-nyɛ sokam zaŋ o hankali baŋ maa. So a gba ni zaŋ a gba ni so a No, we are here to let the people know oh, what is no, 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 no. Ti Dagbaŋ ti yɛrila yɛltɔɣa, ti ni tooi yɛli yɛltɔɣa so ka a karim baŋ li. Okay, so n tiɛha tin tin ya a bɔri maa din nyɛ ŋɔ. Ʒiri. Naawuni gafara. Ʒiri. Din nyɛ di so okay to. Ah, no, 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 okay, a lahi yɛltɔɣa ka yɛ ʒiri. No, mari mari nyaŋa la din nyaŋa la yɛligu. Kaman nyaŋa yɛligu. N bɔhi a la lala niriba ayi maa yuli ka di nyaŋa. Ah, no. Yi yɛri ma pali bɛ yu ka m-bala. Like yi yɛra mi zaɣila ni daa yɛli niŋ ŋɔ ka di niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. Mari naa ma. So banima. Bɛ beni. Paɣa solo n ʒini kpɛŋ ŋɔ yaa paɣa n ʒini kpɛŋ ŋɔ kama Nandos n producer o gba zaa nyɛla presenter you understand ka m mini o tumdi tuun yinsi like ok n hostiri daamiya taba ka o gba hostiri program ka di ŋmani li understand ya yi niŋ binshɛɣu ka o gba ʒiya ni o yɛn niŋ li mi at the end ka n guui chaŋ ka che o understand laabu so n yi ti yɛri li ban daa ban daa na bi mi nyaaŋa bee ban daa na bi wumdi radio back maa Understand ya? So bɛ yɛn bɔri ni bɛ baŋ a mini ŋɔ daa doli taba You maa. see, a nya yɛtɔɣa shɛŋa beni a Okay. kuli nyɛ ti Okay. Okay. And ka ti yɛri yɛtɔɣa Okay. Ban understand, ban ŋun kam ŋun kam wumdi yɛtɔɣa ŋun understand ma ni yɛ shɛŋa baa nyini ba understand li. Okay, so ni bɔri ni a You see, understand a understand shɛm. o. Ban solo, ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. So if bɛ yɛn ni bɛ understand it, then you have to tell us. And then no, shee call, shee maybe a ŋun ba understand, shee call la so n call na yɛli ka maybe a bɔri maa yɛli kpɛ ŋun ba understand li. Maybe ŋ-ŋɔ ka m-bɔh o ka o yɛli. So if di niŋ ka di nyɛla tiri bɛn yooi la phone line, that means that tiri bi save niriba maa. No, ti save ba. Ti bi save ba. Bɔzuɣu ka ti bi Because save ti ba? bɔri ni bi baŋ Bɔzuɣu ka ti bi binshɛɣu save din ba? chani. A ma ti chani maa ka biɛri maa. Okay, let's move on because a bɔri maa bi bɔri ni o nyɛ yɛltɔɣa shɛli zaa din chani maa. N di mi ni kaman dee wula like man believe mi kaman like a jɛm ni a boli bia ka bɛ oh okay bɛ movies niŋ better than a ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa that means that a yɛltɔɣa maa di bi niŋ yɛlimaŋli so Naawuni zuɣu n believe mi ni a yi Naawuni boli bɛ zuɣu bia Naawuni zuɣu ka n yɛli ŋɔ okay a di bɛ ku tooi zaŋ bɛ movie n compare movie hali seconds ni bɔri ni a bɛ baŋ jɛmla shɛm bɛ zuɣu ni tahi to n ŋɔ yaa ayi to man mi gba zaa believe mi that yaa bee ban wumda bɛ gba ni tooi believe that yaa eh a jɛm ni a bɛ niriba baŋ ninvuɣu shɛba ban nyɛ ba You see ka bɛ n ŋɔ compare yaa yaa mini kana ba kana okay since ni yina like m bi copiri m bi lihiri film ka kɔ doo n lihiri movies ŋɔ pam n lihiri movies pam baya n bi lihiri movie ka kɔpiri kama ka kɔpiri movies n mali ŋaari films a mi understand because like pam bi yaɣiya kaman ni yɛra shɛba ŋɔ bi kɔpiri movies niŋda ba a bɔri maa let's chaɣ ti ku yi bi yɛtɔɣa because bani ka a yɛri maa bani nyɛ bani maa bi bɛni bani maa bani bi bɛni a yɛn naan yɛri ma shɛba ŋɔ Understand so n lee yɛra mi a yɛ since ti yina eh hali ni zuŋɔ a bɔri ti maa bi kɔpiri a bɔri movies maa a eh bɔri maa yeah a bi bɔri ni interview maa niriba maa diri di anfaani ma ma anfaani maa ka bi lee diri ŋɔ Time chani pam ka ti bɔri ni ti di anfaani shɛli din be program ŋɔ puuni yes understand yes program maa dini nyɛ dini daamiya taba so A yi a yi niŋ ŋɔ di saha daam maa din gba bɛ gba zaa yi wumda if bɛ bɛ believe that yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa di bi niŋ yɛlimaŋli they can contact me and ka n yɛli di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli so that I will put it to them. Nyinim nyinim ŋun mali a maŋ wolisi bina ban mi bɛ maŋ you see understand like kaman nyinim mi a ni chini li shɛŋa to ban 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 wumda ban ku bi ʒi radio zuɣu ka wumda so bɛ wumda a nyɛ saa. A nyɛ n ni believe n ni di believe ni a ni niŋ shɛm a bi niŋ li n bi yɛli mi n bi yɛla mi yaa niŋ tummi dabili. Problem maa nyɛla yaa a pun nyɛla ŋun chani interviews ka mi entertainment yɛltɔɣa so n ni bɔri ni a baŋ shɛm maa yaa radio a ni ʒiya yɛri maa salo nyɛla ban galisi pam ka bi mi yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa. So a gba maŋmaŋ mi li so nyin gba ni mi shɛm a gba yɛli ma so di nyɛla ka n gba labisi li because a mi wɔrijana so di tu ni a gba yɛli. Man bi mi wɔrijana. So then fine then wɔrijanima so a bi to yi chɛ ka taɣisi question ka chaŋ period ka dini m-bala m bala jɛli so a bi mi so tu ni a taɣi question. Ban wumdi maa bɛ gba zaa nyɛla ban ban nyɛ din Yes shɛm so okay so din nyɛ shɛm bala chaɣ kana let's let's move on chaɣ kana ti nya nya a daa n di fiila hali ti yina ti yɛli ni a daa yɛli yɛltɔɣa yi ni saha shɛli a ni ʒiya ŋɔ Zimbo legend n-nyɛ o movie industry maa puuni respect to you ka a yɛli ni hali saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ o ku tooi lahi act a acting kpee kaman wula ka a believe a maŋa bee wula ka a nya a maŋa ka yɛli ni kaman saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ o ku tooi lahi act a acting kpee bee o gba ni bi lahi bɛ ni bi lahi feature movies ni pam maa so o gba daa dɔni maa. Mali a ka a yɛla. N yɛlimiya biɛhigu puuni you understand ninsali kam malila a ni yɛn kpuɣiri salima chani shɛm n-ti pa paai stage shɛli like ka di lahi pa nyɛ a understand first maa ban daa nyɛli first maa hali ti ni daa kuli doli movie movie maa kanna saha shɛli maa bɛ daa yɛn yihi film na kaman Zimbo daa yɛn release o movie ŋuni n-nyɛ a ŋuni n-nyɛ a apart from o release li mi a ku tooi yihi a film na a yihi a film maa ku da Sinima laanda n-nyɛ ba. Understand? So ka ti pa paai stage shɛli yaa, ŋuni n-nyɛ ba, ŋuni n-nyɛ ba. Naanzu hali sinima kɔŋ yɛri funa ka niriba yɛri film suna ka di dari nyandi li. So di yi ti pa kaana, di wuhirami yaa ni kaman yaa like like bɛ dari ŋmaŋ niriba maa. A understand yaa? So yaa like kaman by then maa Abraham daa kani n-ti pa paai this time ka Abraham beni. Understand yaa? So like. O ku tooi lahi nyarili ka o ni daa nyarili shɛm maa. But okay. Understand? Okay. So o fans maa pirili ti ŋmahi zaŋ ba. Okay. A believe ya? Eh, ti pam ma ti ŋmahi zaŋ ba pam. Amaa yi maŋmaŋ mi ni ti ŋmahi bi pirili zaŋ A ba. mi binshɛɣu? Eh. A nya difference din be a mini eh, bee ba piri Zimbo sunsuuni. We are not comparing him to eh, Ŋuna. Yeah. Understand because ŋun ŋuna outstanding yo. Yeah. Currently. Okay. Outstanding yo. Okay. So ni bɔri ni understand shɛm. Okay. First, ni ni n lihiri a movies, Yeah. di daa niŋ ma kamani like you want to take his role. Yeah. A daa bɔrimi ni a be kaman ŋuna but Ŋun sani. Zimbo. Okay. A a daa bɔri a bee hali saha ŋɔ gba Ah. a bɔrimi ni a niŋdi ka di ŋmani ŋuna Okay. amaa hali a bi tam a bi tam kalinli maa zuɣu gba Okay. ask me why. Bo bozo bozo kalinli la. A nya binshɛɣu? Okay. Zimbo malila o binshɛɣu shɛli. Okay. Movie puuni ka o yi kuli ma ninkuunsi ka ŋun pun niŋda Okay. o yi kuli yɛn ni o yɛn niŋla binshɛɣu o yɛn niŋ li mi Okay. but a ni pick a role maa chani shɛm maa Okay. hali movie puuni gba ka n kuli nya a ka a chaŋ n-ti kpuɣi daɣu n-niŋ kamani a yɛn niŋla binshɛɣu la ka ti bi niŋ ka labisi daɣu maa zaŋ sɔŋ but Zimbo trust me Okay. o na ʒi n-yina movie ni hali gba ka di kuli nyɛ o kuli yihila marafana n-niŋ ka o yɛn ŋmɛla soya gba ka bi ŋmɛ o li. Lab chaŋ ti kpuɣi movies pirigili ni. You see, so like di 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 zaŋ kpe yɛli ka There are such movies, nyɛma. a gabila a maŋ maa. Okay, so dini nyɛ. You see, Okay. n ŋɔya Okay. a a yɛli ni kaman Zimbo yi niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ like maybe like a a a m bi nyari li a a a explanation maa m bi m bi get li clear viɛnyɛla. N yɛlimi ya. Ba a lee yɛra eh. Okay, a pilimi ka di ŋmani a yɛn bela o way maa. Kamani a gba zaa yɛn niŋla ka a ninkuunsi wuhi. No. A mi ni, a mi ni, No, no, a mi no. ni currently ka a taɣira boo? Ka n taɣiri wa. So first maa daa mi wula ka a daa mi? First maa a daa kuli niŋ, a daa, a daa behave mi kamani like eh, a yɛn mali, a yɛn malila ninkuunsi. Yeah. You understand? Movies ni bee acting maa puuni.